Kudung mas halro mo yang kaisa kok joto ba share khaine mo jongmani but one shoka khaya der cha no nai nai eba no tini ke tongmalia ma khaika mo hai situation phai thanga saya sok tongmalia gobang ma rwchap korong rok rwchamung sui korong rok rwchamung no hamjaknai rok chini rwchamung kok borok rwchamung no tebra ni rwchamung no phuari tongo chaka kusugo tisai tongo ke aboni bising koekta rwchamung rok gobang kok rwchamung no tabo mo haike nugui tongo je belai rwchamung ni kok thai eba lyrics belai slang words so use khaine rwchamung rwchap lai tongo abo bahai ke sini society o hamya impact lai abo borok saimi angui de sui tong abo sia but kisa all jinis no kisa correction khaike chanai lyrics rok correction khaike chanai tamni ke slang words song kun jaga phana jai abo na kok haino kok sai tong poro na sui thene na rwchap thene slang words abo kaisa disrespect khaimani je kuno jinis no ke rwchamung no disrespect khaima haima tongjago mo hai slang words bai rwchamung rok sanamjak hangke inkai abo bade bo slang words rwchamung abo gobang ma sarai rok tongo jaita bujia phanung mana awards no phiani ni rwchamung no khana thokjagai bo o slang words soho no o rwchamung no rwchabai mano ba o slang words use khaijak rwchamung no mo sai stage ro perform khaima no bunugui bo tongo inke abo kaisa tamjani hai feelingo je sarai rok sarai basa ke stage ro perform khai tongo kaisa rwchamung a jaga emon kok thai tongo jeta khana to gya kok thai jeta mane ekdom kok sitra kok thai rok amo hai kok thai be rwchamung rok no sarai chikon stage ro perform khaijak no ke mar khana bakha tong thogyang go tipra hasteo to rwchamung mosamung khai tongnai hamsakai tongnai bas obno tui tongnai rong no gobang ma tipra sa chin tipra hasteni lukoro follow khayo borong no ko influence ong ke nong borong tam influence khai tong non ni fan following no tam nong tam kaham phurungoi tong tam pisari tong tam no phurungoi tong abo matter khayo no goi boi tam kaham surungnai abo no sakang chungma nai tam ni ke no hamjago mane ni joto tong chamung ni rwchamung through tui no hamjago ke ni rwchamung no boi follow khainai so nong abo no kesa ma nai je nong society no tamo ya phari tong no follow khainai ni fan following no nong tamo phurungoi tong tamo influence khai tong abo ni rwchamung hoite ni rwchamung lyrics hoite ara joto nukjago kai so chung abo no maintain khainai ma surunglai nai baksa borok wansukna omo hai rwchamung rwchap khe omo hai type ni music video kare khe omo hai type ni lyrics sikang khe views gobang mano fan following mano hane nai hoito views gobang phai phanu mannai nin thane tamning ke omo hai kok thai bai rwchap khoroksa omo hai rwchap khable omo hai rwchap jakble ni ne abo jotono share khailayong ke nailayo ta o sabo tamo kok sitra bai rwchap khapun kok mane kaisa bo borok awai angin thango share khailayo hamya jinis no bor ajkal hamya jinis no beshi share khailayam bare hoito abo views phaino mano but nong borok no tamo influence khaitong abo matter khayo nong kaham influence khai ke ning thane kaham respect manai nong kaham respect earn khainai abo matter khayo so chung jotono surunglaine a jinis no maintain khaina ni gai ang bu surungoi tongo nga kebo hasaka phaika motro no surungya so jotono salai nuglai ai ken surunglaine abo no koimung tongnai chung abo no